Ing'orita Maa TV amu enaang' ena. Amu ketii oshi entoki nabo nemeyiolo intoiwuo namayiana. Ketii erishata naa ore tenakata intubulu enkaji entito enkaji olayioni. Ore ira entoiwuoi kenare piiyiolou ajo tenaa entito ingira aitubulu tayiolo ajo ore ena tito naa entomononi e likae tung'ani taisere. Ore enaa olayioni tayiolo ajo ore ele tung'ani lagira aitubulu naa orpayian le likae tung'ani taisere. Neeku kenare peyie eyiolou peetoni intoiwuo eyiolo ajo ore ele tung'ani lagira aitubulu ketii erishata naa kaalo aing'ua nelo likae nyoo nelo likae tito enalo aikaja alo sinye aitubulu inkera enyenak. Neeku iyiolo taa ina metaa ore intubuluta inkera era inkera kutitik nintubulu iyiolo piisom psychology tenaa duo oltung'ani keyiari naa iyiolo entoiwuoi ilarin 18 ake itubuluta enkerai. Metaa iyiolo intubuluta olari obo, ilarin okuni, ilarin 7, ilarin iyiolo keji mwisho ilarin 18. Amu iyiolo sii ilarin 18 inakata eisho serkali nyoo? Ishooyo enkipande. Eishooyo enkipande. Metaa intubuluta oltung'ani peipung'. Tobolo oltung'ani peipang'. Peipang'. Kake intubuluta iyiok mayiolo ajo peeku kebari anaa nkishu peewueni tene. Peebai oltung'ani enaa oldonyio. Neeku iyie naa lazima piidol ajo intubuluta oltung'ani peipung' toonkaik inonok. Nintubulu naa oltung'ani supat anaa nijo intubuluta oltung'ani niyieu nidol ajo kelo esiai e serkali neas mzuri. Nelo nkae ang' neeku entomononi supat. Nelo siininye neemisho metaa etii enkang' enche. Lazima piata intoiwuo ina tenaa pisha metaa iyata iyie ina toki ajo kayieu nanu nadol oltung'ani supat peipung' alo. Amu ketii apa enkae kiteng'ena najokini iyiok aanyo piintubulu enkerai peeku oltung'ani supat. Neji keetae imbaa uni. Intubulu enkerai tenkaraki enkerai koon. Enkerai tenkaraki enkerai koon. Intubulu enkerai tenkaraki enkishon enkerai. Metaa ore piintubulu enkerai nintubulu nemejo kanya latia tenaa nyoo community Emurua. Emurua. Nyoo intubulua oltung'ani torrono. Amu ore piintubulu enkerai torrono nintanyamal murua pooki. Nekinteru aitanyamal iyie ometijing'a emurua. Nintanyamal serkali, nintanyamal sukuul, nintanyamal secondary. Metaa oltung'ani torrono iyie naitubulua oltung'ani torrono nincho community oltung'ani torrono. Atiu enaa oshiake tenaa factory ilo keitai keipack ninche entoki. Ore peipack entoki torrono ore peereu naaduo ajoki areu to the market nirau entoki torrono. Kajoki oshi nanu inkera kaitubuluta nanu intae metaa ore peipung' enkerai ore taisere naa meetae ewueji oltung'ani lailaumu nanu ajo intubulua oltung'ani torrono. Neeku intubulu enkerai tenkaraki enkishon enye peipung' siininye nelo naa aidim atarare atarare dunia amu keeta siinye dunia. Nelo siininye arare dunia nelo oltung'ani ogol nelo oltung'ani oiterutuaki nelo oltung'ani oiteng'enaki. Iyiolo enkae toki eare nintubulu enkerai tenkaraki iyie koon. Peeku iyie koon. Neeku intubulua enkerai tenkaraki enkishon enye. Iyiolo eniare intubulua tenkaraki koon nanu intoiwuo. Metaa ore peyie eing'ori ina kerai naadoli nintauto ina kerai. Metaa eitu naake ayiu ake nanu enkerai nemeeta esiai nataasa. Kaas nanu esiai ai pooki naisho enkerai endaa naishopoki enkerai naya enkerai sukuul metaa ore ebaiki anya ebaiki keji ake hai iyiolo taata ena kerai neng'ania. Eneng'ania kelio ake pee kintibiraki iyie nyoo enkarna enkerai enkarna. Neeku intubulu enkerai tenkaraki ninye nintubulu enkerai peelo enkerai ino ogol. Nintubulu iyie enkerai tenkaraki koon iyie koon. Kesipa. Amu anyo naa anyo piitiwua enkerai itaasa esiai ino pooki. Ore peelo enkerai neisul neeku Neeku keji taisere elio ena kerai ajo keeta entoiwuoi naitubulua. Naa iyiolo sii abaiki inkang'itie keji ore ake peedoli abaiki enkerai eitodoli nyoo eitodoli ketii inkera eitodol enkanashe apa ina kerai. Nijo neng'ania naado ena kerai tenkaraki intubulua enkerai naata ilwuenet. Ketii abaiki inkang'itie naa ore peeyem enkerai ino neponunui aitoki ayiataa naa iyata enkae kerai. Aing'uraa tenkaraki ena kerai nashomo. Tenkaraki itaasa iyie supat. Neji intubulua enkerai tenkaraki community. Kesipa. Amu ore ake pias esiai torrono intanyamala iltung'anak pooki. Intanyamala serkali. Intanyamala enkanisa, intanyamala enkop pooki. Ina paajoki intae nerare kanya enkop ometeji matar. Matapal. Matar. Matar metua pii opokota. Matar metua peyie kipok. Tenaa naa peyie piikinchiu. Amu ketii iltung'ani iyiolo ake metii inkulupuok Ama lapuroni tara lapuroni ta oltung'ani meeta oltung'ani per tanaa bank amu keng'as apuroo kuna tokitin tenkiti toki niteru aya. Kore poolo nkanisa nopuruni enkanisa, kore poolo sukuul nopuruni kanisa, kore poolo university nopuruni tine teneshomo naake iyie amolo. Kore taa peaku kitok nogolu naa amu kogolu aaku oltung'ani torrono. Neeku olaruoni. Neeku bank. Benki eyieita onkishu ontare. Ninkojaja ilo tung'ani? Neng'ori. Nejo entong'or matar. Neeku intubulu oltung'ani tenkaraki koon ninye koon, nintubulu tenkaraki iyie enkarna ino iyieu sii iyie nesupatu enkarna ino, niyieu sii nesupatu enkop tenkaraki oltung'ani litubulua iyie. Neeku nejia apa ejokini iyiok, entubulu iltung'anak peitasheki ate. Ntubulu iltung'anak pee kintobiraki iyie enkarna. Ntubulu oltung'ani peaku oltung'ani peaku enkop supat. Amu kore peitubuluni inkera supati, neeku nikintubulu neeku keserian ntokitin pookin. Pookin. Naa keeku ing'idarire entoiwuoi enijo ena ena kerai amu enelo naaji Namayiana niata enkerai sidai tenekijokini enino enda kerai naa ishipakino. Kake amaa naaji oltung'ani torrono niaku eneji eima duo enewueji miinye niduaya amu imbaa naa amu imbaa amu tenkaraki imbaa orkuak apa lintubulunye. Naa iyiolo abaki enkerai torrono amaa oshi tenikining eji eyieitai taa ng'ania irpolisi. Kowua nyamalo naata enkang amu keponu polisi atua enkang nikinkilikuani. Kore ng'ania keji kitoduaki nipik nikipiki neeku anyit aibu nihatarisha aitoki maisha yako ama teneponu polisi ayiaya etii nkaji nong'orishoi ade tiatua ina ang. Miking'ori iyie? King'ori. Tanaa likae tung'ani duake nolotu ashoroo irkulie tung'anak. Neshoroo irkulie tung'anak nelotu ayiaya ilalashera. Nejoki olalashe lenye kiti maima enewueji. Nepuo duo ninye meyiolo ele kiti enepoitoi. Nejo alo kumbe olaruoni. Niari pokira are tenkaraki ake duo orkuak apa lina kerai nabo. Orkuak leina. Neetae aitoki oltung'ani etii dii likae oyiuni enyanyuk olikae. Kore eyieta irpolisi nedol alde likae nejo kutumo. Niari likae tung'ani. Niari likae tung'ani tenkaraki. Tenkaraki nyoo? Oltung'ani torrono. Tenkaraki. Neeku maape aitubulu iltung'anak supati peyie kitum atoyieni tenakop eserian enkop. Kake ore pee kintubulu iltung'anak torrok keponu kenya mpaka neshoroo iyiok pookin. Naa ore daake pee eye oltung'ani naa linki ake. Neyau aitoki sina. Neponu iltung'anak aisina tenkaraki. Neitarrokini taa enkarna pii metaa keji idia ang' elapurrok. Naa oltung'ani obo ake naa enkerai naitubulua. Etarakine taa apa nkiyioitin enia. Neitarrori enkarna inji pii. Pii. Neeku metii oltung'ani oyieu neyam entito enkang' ino. Metii oltung'ani oyieu nishoru entito enye meeu ina ang' tenkaraki orkuak loltung'ani obo. Oltung'ani obo. Neeku taa maashomo aitubulu inkera. Etii duo aitoki likae wueji likitejo etii likae naa wuenet torrono lentoiwuo. Kore intubuluta inkera era kunini iteyiolo apa iyie enkerai ketii enkerai naiuni ake egol. Inoto taake ina mara naado iyie Orkuak enikunua ake Enkai. Enikunua Enkai oltung'ani. Netii enkerai nashal. Netii enkerai nalo sukuul naa keng'en. Netii. Netii olemening'u enkisuma. Netii lemening'u enkisuma. Kake kore taa iyie neeku enkerai nabo ake isham iyie. Kake nabo ake. Nabo ake. Ninye ina kerai ake nagol. Ina kerai ake ng'en. Ina kerai ake nayiolo intokitin pookin. Naa iyie natoiwuo pookin. Naa iyie naitoiwuo pookin. Ikindim duo aikilikuana ajo aji naa inko peyie iyiolou ake engolon enkerai. Kore iyiolo iyie intoiwuo pee mias intorno metaa pee milo aitediak. Inchoo metaa iyie nayiolo engolon enkerai ino. Enkerai nagol iyie nayiolo. Nashal. Oltau etii. Enkerai nachal Iyie oltau nayiolo. etii. Iyiolo enkerai ng'en Naa iyie nayiolo. nimintayu aikata tenkutuk. Ajoki idolta doi ajo mindim iyie ena toki. Miindim naa kidim ng'ania. Kore Kitalaikino. piipuopuo pesho abaki kimirita nkishu nyoo kimiraki nkishu anataa ng'ania penyo emirakini nkishu nintashal iyiolo enkerai nashal nintashal Nintoki aitashal pii. Iyiolo tenaa enkerai nabo isham niata nkera kumok nebulu nena kera eibaki enkerai nabo. Enapa nikipaa iyie. Anapa nitipika iyie enkalo oltau lino. Kake kore kenya peeku kutua tenaa dii irmurran kore pootum paas near. Niar ilo Near lapa. enda kerai. Nelotu neponunui aar kenya enkerai nagol tenaa enkerai ng'en naa mara tenkaraki ninye naitarruoyie. Entoiwuoi naitarruoyie aitoduaya. Neitodol nkulie nedol ajo ninye ogol naa ninye asham naa ninye oltung'ani neeku mara kuldo tung'anak. Iyiolo tenaa iyiolo apa enkerai nashal nchoo metaa iyie ake nayiolo. Niyia aitoki vile metaa kore abaki iyiolo nchalan enye iyiolo peijaribu kunda kera ajo meitoki abaki aidim ena nijo Keidim sininye. Ni ai protect. Yiolo enkerai nachal nisiapayie. Nimincho kunda kera einyal. Einyal enkai. Amu kore peinyal enkerai tenkang, tenaa peidash enkerai tenkang, niya enkerai boo nachal. Kesipa. Tosukuul ata tenelo aiguran, nelo ake eyiolo ajo keshal, yiolo aitoki peelo ewueji pooki, yani teneipung ake ninye naduo alo nekua challenges eboo, nelo eshal. Amu nejia naa inkunua. Amu tenkang eikoja. Inoto ilo kuak kesipa. Tenkang etaraki ilo tung'ani, neidash ilo tung'ani. Kake ore piintogol enkerai nachal tenkang, ajoki indim toi siyie. Indim. Yiolo abaki tenaa tosukuul, tenaa keshal tosukuul, niyiaya ormalimui oretu ina kerai. Nilo iyie sukuul. Nijoki ketii ena kerai Kadolta ajo nyuma, kake tareto. Aji inko pee kilepunye. Pee kilepunye. Mara ijoki iyie enkerai mada, nijoki miindim abaki sukuul, iteyiolo iyie ajo keshal ena kerai. Nilo iyie airorie aitoki ena kerai openy. Ajoki iyiolo taadoi ajo itishini tosukuul. Tonyua lepu. Tonyua taa. Tonyua. Naa taasa homework, yiolo peepuo kunda kera ailura, nipuonuo iyie penyo aisoma. Kore peepuo kunda kera nkae wueji, nilo iyie tuition. Ninjaribu iyie aitogol ina kerai, nemening'ito kunda. Kesipa. Nimintodol kunda. Yiolo aitoki ena kerai ng'en, nogol. Kejo aitoki oshi iltung'anak ketii nkitabuni som, neing'uari, neabodoni ina kerai, ajo keidim. Nekipari. Neeku minchori, neeku anda ketii musasini naibung enda kerai nachal oleng, nerikinoi enda naikaja nagol. Nelo ake nodol ajo niteru sinye ashalu. Neshalu sii aitoki ninye. Yiolo enda nagol nirorie ninye era aitoki ninye. Tenkoitoi enye. Yiolo ajo kintibira Enkai nikinchoo Enkai engolon oleng, naa ing'en oleng, shomo taa kwe, milo minko taa, shomo taa. Mishalu ake. Mishalu taa, amu ikinchoo Enkai engolon. Nintogol duo aitoki enkerai aitoki naikaja. Metaa melo sii duo aitoki aing'ua ninye oleng. Amu ketii apa iltung'anak oyiolo enkerai nachal duake neyai private, nepaleka enda duake abaki. Yiolo abaki tinitung'ayie enda te public amu iyiolo ajo kera keji oshi high performer, lakini nintodol ajo yiolo peyie kitipika iyie ena sukuul, tenkaraki Enkai nikintibira. Nikintobira. Iyata iyie ina ng'eno. Iyata iyie eng'eno. Naa ore pee kiya enda peyie Nekijo pee kitumoki ailepunye sininye. Pee kilepunye sininye. Ninko nkera metaa meibayuno nkera, nemeponu aara baadaye tenkaraki emakosa nataasa musasi. Etii apa aitoki nkae toki naiteng'enaki iyiok nejokini iyiok, yiolo piiu tenaa ketii iltung'anak oota nkera are, uni, ong'uan. Nejoki iyiok naa professor, nejo kore kutoka inakata, teyiolo tejo nkang'itie aja eeta. Tenaa nkera ong'uan eeta, Eeta nkang'itie ong'uan. Nkang'itie ong'uan. Neji yiolo oshi iyiok kijo kajo nanu nkera ainei. Yiolo nkerai mejo aikata papa lang. Kejo Papa lai. Papa. Nejo yeyio. Eyio. Medolta ninye kuldo tung'anak kulikae. Ninye ake. Keidakino ake ninye ajo Papa lai. Papa. Nejo yeyio. Nejokini iyiok mulo aikata ajo Nkera ainei. Nkerai tejo akeyie nkerai ainei. Kake kore peas nkerai makosa, tung'ai taa noshi mkutano nimpot iltung'anak pooki, nintangas. Ekitii ena mkutano tenkaraki etaasa ng'ania nyoo, naa ketaasa, naa niyau mkutano e barasa lotu enoshi barasa e chief, ejira iltung'anak obo, meyieu ina kerai ina toki. Keji meyieuni. Kore peyie eas nkerai nabo peitarruo, nkang nabo ina iyie, amu iyiolo ina ang ajo iyie o ina kerai o papa lenye. Iltung'anak okuni ake eikenita ina kerai. Nkena aitoki ajo iyie ake o ina kerai o papa lenye. Kore peas makosa nimpot metaa ntae ake. Nkang nabo ina. Niroro taa niroro aji inkuna pias ena toki nyoo. Keji neishunye metaa siri. Yiolo kejo Irmaasai siri. Tenaa kejo entoki naaduo nemepuoi aaliki kulie tung'anak. Amu ina siri pii. Yiolo peyie epuo wena kerai tenaa enkerai ekwe, meyiolou nekua kera. Ajo keeta duo olarrabal liatata tenda. Naa tenaa makosa ataasa nikiponu ake iyiok nikiro, nikirekebisha, neishunye teine. Kore aitoki peas idia, neeku nejia, nikinko nejia, nikintubulu taake neeku olosho elde, Likae osho ele. Kore taake piintushul, kore piiyau kiba nkerai ina toki amu kotua naa aibu. Ingira aitoduaya enchalan enye. Eewuo aliki iltung'anak pooki. Naa ketii dii enkae najo anye dii piiliki iltung'anak pooki. Inchidai ine. Nanu nataasa makosa. Naa nanu ake anatodua iyio iyie oyie. Yiolo apa aitoki nkae toki naa kataasa nanu tenkaji ai. Kore peas enkerai makosa naa kayieu taa naidong' ena kerai. Najoki keyiolo najoki tukutane kwa room bedroom yako. Najoki matutumoto taji. Torgilata. Torgilata lino. Nalo ake naya nkiboko nikinken ina room nawosh. Tenaa keishir neishir ate. Kore ade peelotu mitokini ayiolo ajo ketaaraki duo. Naa keji yiolo aitoki niwosh nkerai nindong nkerai idolita pooki ng'ae. Keitaruo nkishon enkerai neitaruo olwenet nedol ina kerai yiolo te kingeresa neya self esteem chini. Kore ade peelo ina kerai aiguranie nkulie kera nekwenikieki. Nejokini kindong'oki duo taata iyie. Kindong'oki kitodua doi iyie encher. Neeny ebaiki ina kerai yiolo aikaja aiguran. Neeku meyieu ina amu kepuo nkulie akweniki. Abaiki kuna duo tenkaji tenaa ketii nkaji ore peepuoi aiguran nejo keidong'oki doi duo ena amu ketaasa duo. Niaku kitangasa nkulie ajo kekwenikie. Kekwenikie. Neeku nena tokitin pooki epuo intoiwuo airekebisha nirrita nkera tiatua enkang metaa ore peipung nkera neipung nkera naagol. Neipang nkera ng'eni. Neipang nkera ng'eni. Nepuo naa aarare dunia amu kegol naa dii ebaiki dunia. Kake ore piintogol ore piintasha nkera niar taa nkera ningoja nkera ore peipung nepuo ore aitoki peepuo boo nearare irkulie tung'anak nedol ajo iladuo kenyunyuk enkang oidie. Neeku meidim abaiki. Lakini yiolo nkera naagol tiatua enkang ore peipung tenaa olarrabal neitai. Neitashe. Amu iteng'enaki naa apa ajoki tagolo. Togolo. Ore apa abaiki yiok tinulo ore piiarare enkae kerai nilotu inchirita nikindong'i. Miata doi iyie enkae. Kanyoo iyie piitorisho? Kajo neeku ore piilo idie nijaribu abaiki iyie. Ninyok siyie. Ninyok naa siyie amu mara siyie nawuon aishir nkatai pooki. Amu meeta enchoto ninchiraki. Neeku nena tokitin pooki eyiare neas musasi nintogol naa nkera nintubulu naa nkera naagol. Kake mikincho taa metaa nimikincho taa nkera metaa keitore iyiok. Mincho taa aikata metaa kintore nkera. Eji ketii dii nkera naitore enkang naa katodua nkera kumok naitaruitie enkang nainyialaki enkang neishunye. Ketii naayau metooroto intoiwuo pii. Ejo shomo taa etarareki naa irpayiani. Ing'orita Maa TV amu enaang' ena.